N'umugumyabanga w'igicocoro co muri CNDD-FDD, akaba yandikiye abo bahoranye ku rugamba abahanura kwemera kuganzwa mu bari baturongoye kuva tugishika mu gihugu. Ubwa mbere, Petero Nkurunziza, turetse ibyo muzi yarimwo, ibintu by'ibigirwamana, ngo Imana yiwe bena muremure ngo yari yabemereye kubongera imyaka myinshi yo kubaho, ariko barapfuye. Ico benshi mutazi gusa ni uko uwo Neva n'uwundi yiyiziye ndashatse kuvuga azi neza aho yajugunye Petero Nkurunziza, kuko ntiyahambwe namba. Uwabonye ikiziga ciwe muri irya mihango twahamagariwe ngo ni enterrement nampinyutse. Romeo nawe, turetse ibiteye ubwoba yarimwo, yagendana intosho abapfumu bamuhaye, niyo yashira mu mazi yoga ngo ntibazomuhangare. Irwamwo ntawe utabizi, baragorana, bararogana hagati yabo. Abishoboye kurusha abandi nabo bakaja kwivuza hanze, abandi batishoboye cane bakama biruka i Tanzania kwivuza mu bapfumu. Nabaramukije mwese banywanyi bacu mukurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri ino channel ya YouTube ya ICTV. Nkuko twama tubikora, tubashikiriza amakuru abatandukanye bavugwa irya nino. Mu makuru tumaze iminsi turabaha, turi kubaha inkuru zijanye n'icoka kibi muri CNDD-FDD, ndetse tukaba twari twabemereye ko hari amabanga adasanzwe tuvana mu masoko yacu yegereye ubutegetsi ku biriko birabera muri CNDD-FDD. Inama y'inararibonye muri CNDD-FDD, Conseil de Sage, ikaba yamaze gufata ingingo ntabanduka: Perezida Ndayishimiye Evariste n'akarwi kiwe barava ku butegetsi canke abagumyabanga baraza kumwikurirako. Reveriyano Ndikuriyo, umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD, ndetse n'abandi bagumyabanga, cane cane harimwo abahunze igihugu, baba bariko barategura iki muri kino gihe? Banywanyi bacu, ni ubutumwa budasanzwe twamaze kuronka. Muraza kumva ivy'amangetengete biri muri CNDD-FDD, amarozi adasanzwe, ibikorane vyoba binyegeje vyinshi Abarundi batamenya. Muraza kugenda mwumva ukunyinyurana ndetse no gukuranamwo, muraza kumva amabanga adasanzwe ku bagomba kwicana. Muraza kugaruka, turaza kugaruka kandi ku vy'urupfu rwa Petero Nkurunziza n'ukuntu ikiziga ciwe coba kitarafubwe nk'uko Abarundi babibonye. Muraza kugenda kandi mwumva andi mabanga akomeye cane, ni amabanga ateye ubwoba. Isoko ryacu muri CNDD-FDD rikaba ryamaze kwemeza ko ibintu biriko biraba kandi bigiye kuba mu minsi iza bishobora gukwegera akarambara igihugu c'u Burundi. Reka tubanze dukurikire ibiri muri buno butumwa, nyuma yaho turaza kugaruka tugenda tuganira kuri bino bintu. Ariko utegerezwa gufyonda kuri subscribe, ukanasangiza bagenzi bawe kugira amakuru mwene nk'aya ndetse n'amabanga muba mwaranyegejwe akwire hose, kandi buri umwe wese amenye iby'ubutegetsi buba bwaragiye buranyegeza, nk'uko arico twiyemeje kuja turabaha amakuru udashobora kuronka ahandi ariho hose. Katubanze dukurikire buno butumwa bwatanzwe n'umugumyabanga. Mwese abanyumviriza, mbanje kubaramutsa, ndabipfuriza amahoro ya Emmanuel. Hanyuma rero tubandanya tubashirira ubutumwa bwiza bw'ukuri bw'ubwami n'inyigisho n'ubuhishuzi by'ukuri mu majwi tubukuye mu bw'inyandiko. Rero tukaba tubahamagarira kubukurikirana rwose, ndetse ubwo butumwa bubuhanahane cyane, bityo namwe muzoba mwamamaje ubutumwa bw'ubwami bw'Uhoraho na Emmanuel na Dawidi. Murakoze. Tuje rero mu butumwa nyezina. Ngubu ubutumwa bw'ibanga twakuye ahantu, bwatanzwe n'umugumyabanga w'igicocoro co muri CNDD-FDD, akaba yandikiye abo bahoranye ku rugamba abahanura kwemera kuganzwa n'Uhoraho na Emmanuel na Dawidi. Tudatebeje rero, uwo mugwanyi wa kera wo muri CNDD-FDD yandikiye ibihangange bahoranye ku rugamba agira ati: ngo twashize Imana imbere. Iyo abategetsi bacu bavuga si Imana rurema. Abarundi turibuka ingene bagumya abantu ba CNDD-FDD twaserukira abandi twarahiye. Abakristo bafata Bibiliya, Abasilamu nabo bagafata Korowani. Ivyakurikiye twagumye tubwirwa Abarundi ko twashize Imana imbere. Nyabuna benshi muri twebwe barabesha kandi barabizi. Barundi bene wacu, mfashe aka kanya ngo mvuge ibintu biteye ubwoba bimaze imyaka myinshi. Kandi mbona bitariko birahinduka. Amagorwa Abarundi turimwo akaba ari ahanini akomokako. Ndabibibutse gato, intagoheka ku rugamba. Ndibuka mu mwaka w'1997, tuyobowe na Général Ndayikengurukiye Jean Bosco. Hari umuntu, muramwibuka, yadusanze mu ishamba, mu kibira, aratubwira ati: "Mudahevye ubwicanyi, mudahevye ubusuma, mudahevye ubusambanyi, muratatana kandi muzohona." Aho kumva ubutumwa yatuzaniye, icakurikiye bukeye kwabaye kumuhiga ngo yicwe. Basanga yamaze gukinjura, ikiganza c'Imana cari camuzitiriye. Ivyakurikiye abo twari kumwe barabizi. Dushitse mu gihugu, ikintu abagumyabanga benshi batazi, harabaye amasezerano y'ibanga hagati ya Nkurunziza na Romeo, amasezerano y'ingene bazobisikanya ku butegetsi. Muremure akabishigikira, nawe yari ajejwe sécurité na défense. Biyemeje kuzokubaha Imana Rugira vyose, ntibayibangikanye n'ikindi kintu. Honorable Kana Jean Fidele aracariho, ntiyompinyuza. Abaserukira abandi twarakoranijwe, turarahizwa, muravyibuka. Aho hari mu kibanza, ibirori vyabereye mu kibanza cegereye kwitanganyika citwa Saint-Tropez. Ariko abenshi ntibazi neza ibiri muri iyo ndahiro, kuko turetse kuvavanura n'ubwicanyi, kudahemuka, kwiba itunga rya leta, ubusambanyi, ico twarahiriye nyamukuru benshi muri twebwe birengagiza kwari kutabangikanya Uhoraho n'ibindi, kwari ukutabangikanya Uhoraho n'ibindi, nko kuroga, kuja mu bapfumu, eka n'ibindi. Barundi bene wacu, mpisemwo gutanga iyi ntahe no kumenyesha ko ivyashikiye indongozi zacu, vyaba ivyo muzi canke ivyo mutazi, bishingiye ku guhemukira Imana Rurema, bikabangikanwa n'ibindi ngo ni ukurondera inguvu, puissance. Kuki ndabivuze ubu? Mperutse kubona Général Ndayikengurukiye Jean Bosco yimikwa nka prophète, yatumiye Reveriyano Ndikuriyo na Jeremy Ngendakumana. Rwasa na Frodebu nabo ngo baheruka Zanzibar kwiyunga ngo bahangane natwe. Itariki 9 z'ukwa 11 z'uyu mwaka, Général Neva aheruka gutanguza ishano rimaze imyaka myinshi ngo ni urumuri rw'amahoro. Ivyo bikiyongera ku mvugo n'ibikorwa bitandukanye bituranga, akarorero amasengesho ya buri kwezi. Yemwe Barundi bene wacu, mubimenye neza, turagowe. Nka bose barataye umurongo w'Uhoraho, mbere kuri bakuru mu bari baturongoye kuva tugishika mu gihugu. Ubwa mbere, Petero Nkurunziza, turetse ibyo muzi yarimwo, ibintu by'ibigirwamana, ngo Imana yiwe bene Muremure ngo yari yabemereye kubongera imyaka myinshi yo kubaho, ariko barapfuye. Ico benshi mutazi gusa ni uko uwo Neva n'uwundi yiyiziye ndashatse kuvuga azi neza aho yajugunye Petero Nkurunziza, kuko ntiyahambwe namba. Uwabonye ikiziga ciwe muri irya mihango twahamagariwe ngo ni enterrement nampinyutse. Romeo nawe, turetse ibiteye ubwoba yarimwo, yagendana intosho abapfumu bamuhaye, niyo yashira mu mazi yoga ngo ntibazomuhangare. We n'uwo bari kumwe idara yitwa Lumumba, abakera muramwibuka, yishwe na Magufuri atumwe na Nkurunziza, nawe bamugira kurya, nawe bamugize, ntiyahambwe nawe nyine. Abaturongoye barabizi neza, ariko birirwa babesha abantu ngo aracariho. Ikimenyamenya ni uko abayoboke biwe, ni ukuvuga abayoboke ba Romeo, ntawe barya urwara iyo batashe. Niyaboneka muzompinyutse. Rukara Muhamedi, murazi ivyo yakora, azana abarozi, inyika amanuka mu kuzimu abantu barorera. Yapfuye Arusha, muravyibuka. Ica kabiri, Neva na bagenzi we, turetse ubwicanyi bakora, ubusuba bukabije, ubusambanyi, ivyo bigirwamana ntawe utabizi, ivyo birirwamwo ntawe utabizi, baragorana, bararogana hagati yabo. Abishoboye kurusha abandi nabo bakaja kwivuza hanze, abandi batishoboye cane bakama biruka i Tanzania kwivuza mu bapfumu. Nabo ni igihe gusa bagapfa rubi nk'abo bandi bapfuye. Igiteye ubwoba ni uko bazokwicana hagati yabo, bapfa ubutegetsi n'amafaranga, bagahitana n'inzirakarengane nk'uko babitegura. Ica gatatu, Reveriyano Ndikuriyo na Jeremy Ngendakumana kwitaba ubutumire bwa General Ndayikengurukiye ngo yatirwa data kuba profete, baba abatumire yabawe barabizi ko ari ubuyobe gusa barimwo, babesha. Barazi neza ivyo bagiyemwo i Buraya, loges za franc-maçonnerie bakukira, barazizi. Kandi aho rero mu buryarya buhebuje, umwe wese parmi les trois acunganye n'abandi, yipanga ingene atwara umugambwe, hanyuma akitoza gusubirira Neva. Kandi bo barazi neza ko n'abagenzi babo birirwa baratumena amatwi ngo ni opposant politique, batugwanya bari Buraya, cyane cyane muri Belgique. Nabo bahurira muri izo nyene loge maçonnique bakukira. Ubwa kane, Rwasa na bagenzi we ba Frodebu bipanga ngo badukure ku butegetsi. Nabo murabizi, Rwasa arabizi ko amangetengete yagiyemwo i Kongo akiyobora Parpehutu FNL, ata muntu yamukurikiye amuva inyuma na Karuge, kiretse ubusenga cane ataburyarya, Imana ikamurokora. Aranizera ko atokwicwa, ariko aribesha, ni umunsi utaragera gusa. Icya gatanu, Barundi bene wacu, uwo mugigwa wa mukogwa ngo ni urumuri rw'amahoro Neva aheruka gutanguza icese kuri stade ya Buganda itariki 9 z'ukwa 11 2024, bose bambaye impuzu zera, n'ubugesera, n'ubugesera, ni ukwatira Setani agatanga Abarundi kw'inkuka, agatanga Abarundi kw'ikimazi. Twitege impfu, twitege amarira n'agahinda vyongera ku bukene turimwo, kuko biradusatiriye. Ubwa gatandatu, abiyita abakozi b'Imana muri rusange, ntasobanuye, umwe wese ivyo arimwo arabizi, tutibagiye amacakubiri n'ubwicanyi vyaretse mu mitima yabo, ivyo bakoze muri kahise n'ivyo bakirimwo, umwe wese abaza umutima wiwe. Barundi bene wacu, abo bose ntawe udafise aho abarizwa ngo arasenga. Birirwa bahenda Uhoraho, ariko nibo bibesha, kuko ivyo barimwo Imana Rurema ntakinyegezwa. Barakeye bagaragaza kimwe gusa: ivyo bakora bizobahitana, ariko bihitane n'Abarundi b'inzirakarengane. Nyabuna babirimwo ni mu bihebe, mwihane. Barundi bene wacu, basokuru baremera ata amadini barimwo. Abazungu batuzaniye amadini ayo tubarizwamwo ubu, buke buke twiyambura ukwemera, twiyambura gutinya ivyaha, twisanga Imana tuyivuga ku munwa gusa, mu mitima hari ibindi. Yemwe bategetsi bacu, ndasemereye, va muri ivyo bigirwamana mwimitse. Nimuhagarike kubangikanya Imana, mureke kwikwegera no kudukwegera. Icubahiro n'amafaranga muniganira ntimuzobirusha Petero Nkuru Nziza. Aho mwamwica mukamujugunya nk'utumwavu, abiwe ntibigeze bamusezera. Neva na mugenzawe mwabikoranye, mwabonye yatwaye angahe? Burya muri mwebwe hari ubutinyitse kurusha Muremure. None Muremure arihe? Ntimwamugandaguye izuba riva mu muji. Abishe Nyandwi Simoni ngo ntabatwarane igihugu bari hehe? Murabaruta. Wewe yarahambanwa n'iteka. Intwari Colonel Darius ntimwamwiciye muri état-major général izuba ryaka. Vuba hinge shetani abakoreremwo, muzirabishanye ko kubera umuvumo bariko nk'abarozwe. Ikizi n'inzirakarengane mutegura guhitana mutafatanije. Ikibabaje nuko mutegura guhitana abantu mufatanije n'interahamwe mwazanye. Mwaravumwe, ndabarahiye. Yemwe mwiyita abakozi b'Imana, mugabo mukorera iyindi mwebwe nyene muzi. Reka guhenda uwabaremye, kuko namwe ntimusigara. Yemwe namwe mwiyita aba opoza canke mu mashirahamwe yigenga iyo mwahungiye mwigira bere, kandi benshi muri mwebwe muzi neza ivyo murimwo. Murimwo vya loge na franc-maçonnerie. Ukuboko kw'Uhoraho ntaho kudashika. Barundi bene wacu, twihane tuve ibuzimu tuje ibuntu, ahandi ho turahona, ndabarahiye. Kuko Uhoraho ntazokwihanganira ko tuguma tumubesha tugahenda abantu ngo turasenga, tuyikora mu jisho buri mwanya. Iyi Edeni turirimba irahakwa gutabwa n'abandi. Iyi Edeni turirimba nta kubesha, ihakwa gutahwa n'abandi atari twebwe. Kari akagohe k'umuvukanyi wanyu. Tugire CNDD-FDD, Umwami Yesu abagirire neza. Ubwo butumwa twabukuye mu mwihwaniro rimwe ririmwe abitwa aba CNDD-FDD b'indani. None rero ubwo butumwa abutanze inyuma y'ubuhishuzi n'inyigisho bimaze iminsi bitangwa n'umwami Dawidi. Biragaragara rwose ko benshi mu bakurikirana inyigisho n'ibikorwa by'umwami Dawidi, ko benshi bashishikara gusha coba, kandi ni vyiza cane. Ndetse ntibibe gusha coba gusa, ahubwo nibihane. Nawe watanze ubwo butumwa wihane, maze uheze uyoboke umwami Dawidi, kuko ari we yahagurukijwe kuzimurura isi yose ahereye aha ku mugwa iwacu. Ijambo riti, tubisome muri Matayo ikigabane c'icumi umurongo wa 5. Abo 12 Immanuel Yesu arabatuma ababarira ati: ntimuze mujane inzira ija mu banyamahanga canke mu bisagara vy'Abasamariya. 6, ariko muje mu ntama zazimiye zo mu muryango wa Isirayeli y'ukuri. 7, uko mugenda kose mwigishe muti ubwami bwo mw'ijuru bwabashitsemwo. Maze ku bakeneye kumenya ivy'ubwami bwa Dawidi bwahagurukijwe, murabisoma muri Daniyeli 2 umurongo wa 44 na 45, na Daniyeli 7 umurongo w'9 n'uw'icumi, n'umurongo wa 13 na 14, no muri Yeremiya kigabane ca 30 umurongo w'8 n'umurongo w'9. Rero na wewe watanze ayo majambo, ntuje ngaho ngo wigire umugororotsi, Oya, ahubwo yoboka ubwami bw'Uhoraho, kuko aribwo buzanye ukuri mw'isi. Maze rero ubu mu CNDD-FDD ayo majambo yavuze inyuma yaho baboneye inyigisho zose zimaze iminsi zivuga ubwami bwa Emmanuel na Dawidi bwamaze gushika. Ariko kandi ayo majambo yavuze inyuma yo kubona ubuhishuzi buhambaye ubwo mwagiye murahabwa mu minsi iheze. Ku bw'ibyo byose, ku bagomba gukira, ijambo ry'Uhoraho rirabinginga ubwa nyuma riti, tubisome muri Yesaya 1, umurongo wa 18: "Enda nimuze twitature, niko Uhoraho agize, naho ibyaha byanyu vyotukura tukutuku, bizokwera derere nka sheregi, naho vyotukura nk'agahama, bizohinduka nk'ubwoya bw'intama y'umweru." Murangize muca akarongo aha munsi y'umurongo wa 19: "Nimwemera mukumvira, muzorya ibyiza vyo mu gihugu." Umurongo wa 20: "Naho nimwanka mukagarariza, inkota izobarya, kuko akanwa kanje Uhoraho ariko kabivuze." Bibe bityo. Tukaba turi ku munsi w'indwi w'ukwezi kw'11, umwaka w'2055, niho ku munsi wa kabiri w'indwi, igenekerezo ry'indwi, ukwezi kw'11, umwaka w'2055, ku kirangaminsi c'Uhoraho. Ariko dimanche ishira lundi ya Kristo mwami w'isi, igenekerezo ryiwe rya 8 rigana 9, ukwezi kw'12, umwaka w'2024, ku kirangaminsi ca Satani. Nihahangama ubwami bw'Uhoraho na Emmanuel wiwe w'ikiriro, ariho Ubuyuda muri Israeli y'ukuri no kw'isi hose. Tugire Uhoraho umwami n'ubutungane bukiriro no kw'isi hose.